Yoh nyan wafeuet Nabiullah, habéh langkah dalam donya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Woe bak Tuhan ka troh masa. Troh lé teuka waréh kawöm geujak kunjông nyang mulia, dumna rakyat dalam nanggroe. Troh lé sampoe keunan teuka, ramé rakyat han peue peugah. Subhanallah, laksin laksa, bandum rakyat beutangisan, han muban-ban rôh ié mata. Nabi ka neuwoe ubak Allah, alhamdulillah ka troh masa. Bandum yoh nyan até gundah, Nabiullah ka neubungka. Haba ba-e hana peugah, tan faedah lôn peuhaba. Nabi Ishak pih that gundah, peunoh limpah rôh ié mata. Haba nyang rab teuma laju geupeukubu nyang mulia, sinan kubu nibak binéh Baitul Muqaddis, meuseujid raya. Rab meuseujid, wahé sahabat, disinan jeurat Nabi mulia, teutab Nabi dalam lazat, lheueh nyan rakyat maséng gisa. Maséng-maséng woe u teumpat, sinan teutab nyang mulia. Nabi ka neuwoe bak hadarat, tinggai syariat dalam donya. Nabi Ishak neukhanduri akan Abi nyang mulia, neusiek unta leumo biri, neukhanduri lakée doá padum uroe lheueh nibak nyan. Meuthée rijang bak aneuk nda, meuthée ubak Nabi Ismail, ayah han lé ka neubungka. Keumbali keu rahmatullah, yoh nyan pantaih lé neuhala, neujak kunjông kubu ayah, ngon kafilah dum seureuta. Troh lé keunan Nabi Ismail, ureuëng ramé sajan neuba. Troh keunan neukhanduri akan Abi nyang mulia, neuyue undang alim fakir, neukhanduri lakée doá, troh lé rakyat dum ji-ili. Nabi Ismail meukeurija keubeue lumo neusie rijang, laén nibak nyan kibah unta. Troh lhée uroe deungon malam, makan minôm lakée doá. Lom seureuta seudeukah neubri, miskin fakir dum simua, lheueh khanduri troh lhée uroe, keumong jak woe teuma sigra, u nanggroe Makkah heundak jak woe, ubak adoe neujak lanja, ubak Ishak neupeugah proh, lôn meujak woe hai adinda. Tabri keu lôn peue nyang mudah, nyang keuneubah bak ayahanda, saboh beunda beurangkapeue, bri keu kamoe keu pusaka, lôn meukeusut tueng beureukat, walau beuthat ija tuha, saboh horeumat nibak ayah, lôn meukeubah keu tanda mata. Lôn tueng beureukat bak beunda nyan, peunulang nibak ayahanda. Nabi Ishak deungoe meunan, neuiem yoh nyan hana haba, hana sapeue jaweueb neubri, nyang na meuri masam muka. Ismail ngieng meunan macam, teubiet rijang lé u luwa. Jak piôh bak saboh teumpat, até sangat duka cita. Óh ka leupah Ismail teubiet, Ishak marit teuma sigra. Bak ureuëng jak ngon Ismail, neumarit lé meunoe haba, hana lôn bri keucut abang, peunulang nibak ayahanda, kareuna gobnyan aneuëk gundek. Ulôn aneuk istri Gahra, nyang keu sabab han lôn seuôt, lôn nyang patot tueng pusaka." Meunan narit Nabi Ishak neupeugah bak ureuëng teuka, di ureuëng nyan cit laju lé bak Ismail jipeuhaba. Ban neudeungoe lé Ismail that beuhaté hana tara, yoh nyan teuma neuwoe leugat, haté sangat duka cita. Ismail woe nanggroe Makkah ngon kafilah dum seureuta. Leupah Ismail woe keumbali, treun Jibrail keunan sigra. Ubak Ishak treun Jibrail, suroh Rabbi Po Nyang Esa. Óh troh keunan treun Jibrail, neumarit lé meunoe haba, "Ya Ishak," Jibrail kheun, "pakon meunan narit gata?" Tameututoe narit singke keu Ismail aduen gata. Takheun Ismail aneuk gundé, aneuk nyang jeuet nibak sahaya, gata sidroe aneuk jadi bak isteri nyang gahara. Ismail na takeutahui akan meunjadi ulée Rabbana, nibak aneuk cucoe Ismail, panghulée nabi akhé masa. Sidroe nabi akhé zameun, junjungan bandum anbiya, Muhammad Rasulullah, nabi meugah akhé masa, nyang leubeh that geunaséh Rabbi ngon barang ridum peukara, nyan panghulée sigala nabi, karonya Rabbi akhé masa, nyang leubeh that raya pangkat, leubeh martabat hana nyang sa, nibak jén ngon malaikat, lat batat ngon manusia, dum sigala peuneujeuet hadarat, leubeh martabat Nabi Mustafa, nyan keuh nabi óh kiamat, mohon syafaat keu umatnya. Ya Ishak, feureuman Rabbi akan jadi bak aneuk gata, aneuk cucoe teuma jadi ladôm nabi nyang mulia, nyang meulawan deungon kafé ladôm jadi hamba sahaya. Keunan miet gob ladôm jadi ladôm kafé cucoe gata. Jeuet keu kafé laknat Allah nyang seumah patong beurhala, ladôm teuma kheun droe Tuhan keuturonan nibak gata, ngon Ismail tameulawan, meunan macam taceureuca, kheun Ismail aneuk gundék, gata aneuk istri gahra, deumi keumuliaan sidroe Tuhan. Deumi keubeusaran Allah Ta'ala nyang lagi akan neujadi bak Ismail aduen gata sidroe nabi akhé zameun, junjungan dumna anbiya nyang sangat leubeh martabat donya akhirat pangkat raya. Nibak gata teuma jadi ladôm kafé, ladôm sahya, nyang ladôm jeuet keu tawanan keuturonan nibak gata, nyang siteungoh seumah patong teuma ladôm jeuet keu hamba. Lheueh Jibrail dum neupeugah, ghaéb pantaih ka neugisa. Ishak deungoe dum peuneugah, peunoh limpah rot ié mata. Yoh nyan neumoe Nabiullah, até gundah hana tara. Ishak neumoe kon bubarang, nyoe meuguncang alam donya. Neupeugét lé saboh surat, neuyue intat keu syedara. Haba mangat dum neupeugah, lakée meu'ah dum sigala, lakée amphon sikalian, leupah kalam keu syedara, seureuta kirém deungon barang dum peunulang bak ayahanda, ija bajée beukaih badan, laén nibak nyan hareuta beunda, ka neukirém yoh nyan leugat, neuyue intat deungon sigra. Nabi Ishak bak masa nyan hana lawan duka cita, sabe neumoe Nabiullah, até gundah hana nyang sa. Lakée amphon nibak Allah, narit leupah keu syedara. Dawök neumoe uroe malam, lakée bak Tuhan amphon desya. Hana tudoh sabe neumoe, hana bagoe duka cita. Rhot ié mata hana peue kheun, tamsé ujeuen óh keunong sa. That neutakot akan Tuhan, leupah kalam keu syedara. Hana tudoh uroe malam, meugeulumbang rhot ié mata. Cit lam sabe dawök neumoe, hingga paloe putéh mata. Abéh putéh mata Nabi, Jibrail pih hana teuka. Ngon sabab nyan, wahé sahabat, maken sangat duka cita. Padum lawét neumoe meunan, seupôt yoh nyan teuma mata. Han sapeue lé deuh neupandang, ka seupôt klam bandum mata. Umu 6 thon neumoe sabe, han sapeue lé leumah nyata. Bak masa nyan treun Jibrail ubak Nabi nyang mulia. Óh trok keunan treun Jibrail, saleuem neubri laju sigra. Nabi seuôt saleuem Jibrail, mangat até nyang mulia. Kheun Jibrail, "Ya Nabiullah, feureuman Allah keunoe lôn ba, bék lé gata beucintaan, bahwa Tuhan neuamphon ka, sigala desya ka neuamphon ulée Tuhan akan gata, seureuta jinoe Tuhan peujeuet nibak aneuëk cucoe gata." Nabi Musa kalamullah sangat gagah dan peurkasa, seureuta neubri lé hadarat kitab Taurat keupadanya, 7000 peurkataan di dalam kitab mulia, lom 10000 ayat hikeumat ngon huköm agama. Lagi hana peusuroe Allah peutreun titah keupadanya, seureuta lom feureuman Rabbi, "Wahé Nabi, ubak gata, meunyoe gata handak keumalon, neupulang lom cahya mata lagée nyang ka lom meuriwang, Tuhan pulang deungon sigra. Meunyoe gata handak minah, Tuhan pinah jinoe gata, Tuhan pinah lam donya nyoe, neupuwoe u nanggroe baqa, sideh teuma di akhirat talihat Allah Ta'ala, takalon hadarat Tuhan han lé hilang seulama-lama." Beurangkajan han lé hilang, keukai meunan rot-rot masa. Ishak deungoe feureuman Tuhan, sujut yoh nyan pantas sigra, "Ya Tuhanku, po di kamoe, keu donya nyoe han lôn suka, nanggroe donya akan hilang, akhirat nyang keukai baqa. Di akhirat ulôn mohon dampéng ulôn deungon gata, bék neupulang lam donya nyoe akan kamoe cahya mata, sinan teuma di akhirat ulôn lihat zat di gata." Meunan Ishak peuék seumah ubak Allah Zat nyang Esa. Tatkala nyan, wahé akhi, Jibrail laju neugisa peuék seumah ubak Rabbi, ban nyang Nabi seumah neuba. Yoh nyan teuma feureuman Tuhan dalam Quran lahé nyata, "Inna kadzalika najzil muhsinin." Meunan feureuman Allah Ta'ala.